Biron, may plastic pa daw. Ay, kay madam, mayroon kay madam. Yes, yes, okay. Yeah! Happy birthday, Novi. Ay mo, thank you, Lola. Thank you po. Yan pag wala ka. Salamat po. What did you say, Happy? Happy birthday, Novi. Ayaw niya, ayaw niya. Ay, red daw, ayaw daw niya na. Kiss na, baby, kiss. Ayaw mo mag-kiss, ayaw daw. Yeah! Mine is much bigger. White daw, ate. Gusto niya white. Meron green din na. Kaya ate na, may magbigay na. Oh, Ate Naomi, wait. Si ate. Naomi, mayroon pa din ibibigyan. Naomi, doon ka muna. Kailangan ka pa doon. Doon ka muna. You say first, happy birthday. Happy birthday, Novi. Ay, sorry. Oh, you can choose your classmate. You choose birthday you want. I hope you will. Ay, wait lang. May pa-shower kayo, hindi pa teacher. Apo, all the children should stay there. Shower can be. Doon na. Naomi na! Naomi! Si Naomi nung pa niya. Si Naomi na, tayo-videohan mo. Oh, hindi naman by birthday, ikaw magpapashower. Bigyan mo lang siya, tapos siya mag-ano. Naomi! Ikaw na mag-ganyan, ikaw mag... Ikaw mag-ganyan. Dali na. Ipaano? Apat mo ha. Mataas. Dali. Dali na. Oh, yun na yun. Sige pa. Ikaw na rin. Oh, sikal! Sige, sikal! Ay!
ginagawa. Finish your food now. Finish your food. Thank you, Auntie, for the food. Thank you, Auntie Naomi. Yung gift niya, pabuksan mo na. Meron pa, tama na to. Mami, yung gift mo rin, buksan mo na. Ayan mo na siya na magbukas. Wow, galing yan kay mami mo. Unitin mo na lang. Unitin mo na lang yan. Ito, dito. Bakit ate dula yan? Ayan, Wow! So, umilaro tayo na yun? Umi. Sa bahay na lang. Okay. Ano sabihin mo kay mami mo, Romy? Sabihin mo. Thank you. Dali na. Meron ka sabihin